Oh, game to. Championship round. Ay. Side ball gyud. Ono na. Team Dumanhog versus Team Sibunga. Championship silang one dilig. Agay. Midis. Ito na bal. Side out. Binakbakay dari sa one dilig. Sitio Balde, Barangay Kansuhi, Argao. Iguales uno. Salamat kayo ni Boss Jason Solis sa pag-imbita rin nato. Iguales uno score sa ginto. No, garakay na side gini bay. Wag apa no. Try balikan. Out ball. Serve ni Dodo. Side out pa ay point. Ano nil. Tura. Side yun. Look sa ganitong linyahan. Tiradang Kaloy. Serve Midis. Ayoy, absan nga pong balo. Agay, gibagra ka ng Nunil. Iga Nunila. Grabihan Nunil ba eh. Serve dito Kaloy. Oh. No. Oh, Dodo. Tay Midis dire. Backstop. Tikas backstop Dodo po. Mga batan nun. Mga gahe na kayo. Tara. Piti yung Dodo dire bay. Igang Dodo eh. Score na to 2-1 sa game to. Mudaw kang Dumanhog ani wana champion gyud. Nag 4 mili lang champion re. Side out sad. Serve Kaloy dire. Duhaning Kaloy na Kaloy dire na sa Kaloy dito. Ug nila pa Kaloy koy. Ito na si Dodo. Grabe Dodo. Nunil. Agay balikan dire. Midis ni Gado Midis. Panas sa dito. Nan. So down Nunil oy. Di na matabang. Tirada Nunil. Bitiran smoke. Nunil serve. Anan point yun. Na trace na. Serve Nunil again. Kamang-kamang dari si Midis ba eh. Ito Midis oh. Dodo dito. Karon Nunil dire. Bal. Imo ba eh. Tuwa na sa dito. Kini. Out na gito. Point yung Nunil yun. Out ball. 4 na. 4-1 ang score. Nunil serve. Dodo dito. Lo, shatik. Agay, piti din si bal. Grabe na lang. Nalingawag tanaw. Kinamtira yun. Mana 5 na. Team Dumanhog. Serve Nunil. Na. Nunil. Asad. Yoy, ibantayan. Agay. Lo. Kibray. Dito. Baldre. Anon. Tura tulak. Wag abot boy. Pastilan. 1-5 serve sa 1. Bal. Ala Dodo dito. Naka 370. 340 na to. Mamauli. 2-5 ang score. Hapit na tamalagubat ha. Lao tayo lang batiri. Gay. Gabi na gini. Ito na. La Kaloy. Gay, biriran si Nunil dito. Iti Nunil dito bay. 3-5 na yung score. 3 dari sa Sibunga. Serve sa 3 bal. Team Sibunga. Ayay, out na. 4 na rabag yun. Ito na, serve na si bal. Agay.
Piti dito bay. Igual 5. Grabe niluto silang mandilig dali. Sitio Baldi, Barangay Kansui, Argao. Magkainit na si Bal. Tomidis dito. Sus, layo abay. Tuwas pangpang. Dodo na sad serve. Dodo. Iyay. Para chin score tra ba ni? Nonel. Namiyag tirada dito Nonilo. Nonel. Kaloy. Nonel. Ito abidis. Midis. Kuhitan ng bal. Uray. Di-counter na. Lo, pugong yun. Di-counter na. Side bay. Di pa kadure. Kini. Kaloy. Ayay. Ayay, di na madala. Di na madala kuhit. Chin score yun. Na daog sila si Nonilani, Team Dumanog. Makatudak sila na ilahagid ang nagsigabo nga 4,000. Sila may mo champion. Pastag mo daog. Sir Dodo. Nonilo, bag na sa Nonil. Lo. Tulak na imo ba dalag yapon. Tuwas kulubihan. Sir Midis. Kuha ang Dodo. Agay ni tipas bay. Kaloy serve. Piti gitu. Skor na. Ang skor, City 5. City 5 labaw dire sa nag-serve. Duhara labaw. Kaloy serve. Team Dumanog. Nasa Dodo dito eh. Lo Nonil. Layat si Kono. Lo piti Nonil bay. Grabe na kalayat si Kaloy dito. Stay. Side out, City 5. Kaloy serve. Kaloy. Naik Kaloy dito, naik Kaloy sa dire. Nonil. Kaloy tubal. Nonil. Turak sa nil gabi na. 2 minutes. Layo para ba mo ha? Dodo. Dalagit panalhom. Agay. Na piti ka din. Yan og lupad ni Kaloy oy. Paduhagid lupad di bay. Kuha makuhang Nonil. City size. City size na. Serve sa size. Midis dito. Sod. Kaloy yun. Grabe sa ning Kaloy dito nila pikas eh. Gahe pot. Kaloy lang yapon. Ay, awi. Awi, go nang lubi. Paulang. Habit tagak lubi na bay. City size. Ulo sa boss. City size ang score. City size. Nonil serve. In favor of Kini Dodo. Team Dumanog. Sirit. Suban. Midis. Lo. Grabe. Dodo. Suban pa yun. Ah. Dodo tubal. Iga. No, Nonil. Tublawan lang. Pinatublaw. Limbaw. Lo. Isang hangin ha. Dalagapon. Kami na sa counter me. Lo. Dalagang higang Kaloy. Grabe. Kandamay volleyball. Dara. Bal. Ah. Grabe ha. Tulak. Tite. Lo. Dalagapon. Ah. Wa masod. Grabe mga tao dire. Murang gako. Ang kanindo ta sa duwa. Oy. Dudong Kaloy. Ay. Nauna na si Dudong Kaloy siya. Tukol. Nonil serve. Pagkagrabe sa duwa bay. Gabihan kita dire. Ano sad? Tan mo. Turak. Agay, kalami. Titi gidi tumidis. No? Out ball. Out mo. Win yun. Noibi size na. Para to kudak sa nila. Gabi na. Noibi size. Layo pa mo ha. Kaloy. Yunil. Nan. Dili ba na nila? Gis na yun. Pag mo dawag mo na nila. Wana champion agad mo. G size ay score. Nonel. Na. Uy. Yan sa yun. Gilikit di ba? Turay. Usman ito. Dodo. Dodo. Bagay. Wa mo sukod. Wana. Murag. Last ball. Last ball na. Para daog na ni. Agay. Gulamiya sa champion 4,000. Lo. Agay. Out ball. Daog yun ha. Team Dumanog. Suminan champion ng Dumanog yun. Sung liga 3. Salamat kayo ha. Boss Jason Solis. Sa mga kabanan.
Sa team Dumalaw. Abot yung ko diri sa inyong lugar. Dawata